Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Samḥet-iyi f ṣṣut-iw, acḥal ayagi ḥusseɣ, ggummaɣ ad ḥluɣ. Donc nniɣ-as ad xedmeɣ les vidéos, j'espère kan ad yi-samḥem f ṣṣut-agi. Ass-agi wwiɣ-awen-d les manchons. Les manchons bninit mliḥ. Ssarameɣ ad ten-tɛerḍem, ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ad yi-tuqmem j'aime, ad tabunim ɣur-i s aniwel n Sisi. Ad wen-d-fkeɣ tura isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem daki la pâte feuilletée, ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem daki ad nuqem une béchamel, 50 grammes n wudi, yak 50 grammes n lfarina, yak nnefs n rritla uyefki. Ça dépend ma tt-nuqem yakk neɣ akkaki, ça dépend acḥal aɣ-iqidden. Ad teḥwiǧem daki tamellalt, ad teḥwiǧem daki un cube de bouillon, ad wen-serseɣ le lien-ines daɣen, la béchamel-ines ad tettas bnint mliḥ mliḥ. Ad teḥwiǧem daki 200 grammes au fromage râpé, ad uqmeɣ nnefs i wa, nnefs sufella. Ad teḥwiǧem daki deux boîtes de thon à l'huile, n zzit. Umbeɛd ad t-sudmeɣ, ad s-kkseɣ yakk zzit-nni, ilaq ad yili yekkaw cwiya. Voilà, tura ad tessewweɣ la béchamel i tamezwarut i wakken ad tismiḍ. Tura atan ssefsaɣ-d udi, ad s-d-rnuɣ lfarina. Ad s-d-nexser i ufornu. Nuqem daki le roux. Ad neqli mliḥ. Ma teqli lfarina-yagi deg wudi, tettibnin. Akka. Ad t-neǧǧ akka quelques secondes. Ad s-d-smireɣ tura ciṭṭaḥ uyefki. Ad t-uqmeɣ cwiṭ cwiṭ kan. Ad rwiɣ akka s leɛqel kan. Ad s-d-rnuɣ le Jumbo, le cube de bouillon-nni, i wid ur neḥmil ara ad t-yuqem, ad s-yuqem kan cwiṭaḥ n lemleḥ, cwiṭ kan ifelfel aberkan. Sinon, nekk ḥemmleɣ ad s-uqmeɣ le cube de bouillon, ad tetteffeɣ bnint la béchamel-ines. Ad s-d-rnuɣ daɣen cwiṭ uyefki. Akka. Hata. Ad tettak yiwet n rriḥa amzun-itt le cube de bouillon-agi. Hata. Dayen berkat. Ad s-d-rnuɣ kan le fromage. Hata, ad ddmeɣ nnefs. Nnefs ad t-ǧǧeɣ tuqmeɣ sufella. Ad ssefsiɣ yakk akka. Atan tura yefsi yakk ufermaj. Dayen, voilà béchamel. Ad as-senseɣ. La béchamel tura, aql-i ǧǧiɣ-tt ad tismiḍ, ddmeɣ-d la pâte. Ddmeɣ-as-d lfarina. Ad tt-id-lliɣ azal n 3 millimètres. Atan tura lliɣ-tt-id irkel. Atta amek i tga. 3 millimètres kan. Tt-sardeɣ akka. Aql-i heggaɣ-d la cuisinière, ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Daki les bandelettes-agi sɛant 7 isentimen. Akka di tehri, bḍiɣ-tent yakk kif kif-nsent. Akka. Ad ddmeɣ la béchamel, di la poche à douille. Ad neqmeɣ-tt-id tura di la poche à douille. Akka. Tura, i wid ur neḥmil ara la couleur-agi, ur ixeddem ara le cube de bouillon, mais yella yebɣa une béchamel tamellalt, ur ittuqim ara le cube-agi, ad s-yuqem kan ifelfel aberkan. Parce que tbeddel la couleur-nni-ines. Ad s-tzuzrem cwiṭaḥ n ṭṭun, akka sufella, akka zdat-s kan. Akka. Ad teddmem daɣen tamellalt. Tamellalt-nni ad terwim mliḥ. Ad s-tuqmem akkaki deg yiran-agi-ines, iwakken ad yenṭeḍ. Iwakken ma tberneɣ, ad tenṭeḍ deg-s la pâte-agi. Voilà. Ad t-id-zziɣ akka. Tezzim kan s leɛqel. Ilaq iri-yak ad yenṭeḍ d wayeḍ. Voilà. Ma yenṭeḍ akka ur itelli ara. Ad d-yegri tura temɣer les manchons-agi. Kul yiwen amek i ten-yebɣa. Nekk aql-i qummeɣ-asen-d daki 7 centimètres. Kul yiwen 7 centimètres i yellan gar-as di teɣzi n yiwen. Ur tettut ara daɣen ad cuffen. Ad ten-id-kkseɣ tura ɣer lkuca, ɣer ssniwa. Atan tura bḍiɣ-ten-id irkel. Ad sen-uqmeɣ yakk akkaki afarẓ-agi n tmellalt, tamellalt-agi, parce que rwiɣ afarẓ d amelli. Le four atan yeḥma. Ad ten-rreɣ mbeɛd ad wwen. Aql-i ceɛleɣ-asen ukessar d usawen. Tura ad-ten-in wwan. Ad teddmem yiwet akka. Yakk cwiṭaḥ la sauce. Ad tesxedmem s upinceau. Akka. Sya u sya. Iwakken ad yenṭeḍ deg-s le fromage. Akka. Testernum cwiya akkaki. Ad teskecmem akka bac ad yeṭṭef. Akka. Voilà. Txedmem akka s la crème. S béchamel-nni d-yeggran, parce que ad tegri. Ḥekmeɣ s zzayed. Acu kan kenwi ur tettaweḍ ara نص litre n uyefk. Voilà, ad tent-teččarem akka. Tura ad tent-kfuɣ yakk. La pâte feuilletée-nni tessufeɣ-iyi-d snat n sniwat, yeɛni suffisamment, ddeqs ad d-yeffɣen. Atan tura kfiɣ-tent. Ad wen-d-lliɣ yiwet. Twalim feuilletage, acḥal feuilleté, la pâte, u yusa-d xfif, bnin. Ssarameɣ ad terḍem. La recette, elle est réussie. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.